permusik nami. Jadi kamu godang lihat di hal bodang situ. Buat di hida no, pada waktu berdua selwata. Mama mau main langsung. Gawe majalah horas. Dia mau permusik nami. Tuh, Gabe. dalam borak mahami, mamol. Dan aku doa baru main nami. Disialani. Beda mang magudang na barto si. Ali dibagi lo kami. Dia muna ada baru main nami. Doto ino. Asa tu pajolo mahamuna. Maju mamu tu jolo.
Sebaran menurung terlalu para putar Raja Nebado. Walau tumpe, soalnya boy terbaik kami menadu kamu na bola suhuton. Asa dohon masuk hatan dari tua-tua, asa sedikit masih pagolang-golang para na. Pusohoni pe baul nami, na boy menadu kamu na di bola suhuton. Saya tuhan teman apa si kopon pasi-pasi. Maka pergelang muna, boru bere ibadere pe. Dihararo nami raja nami, bono tuk presongon dia dihararo nami, songon dalam nami manupadu bahamu karaja nung nami, las marohamu nak karaja nami. Gabi amang guru gabi. Matutu, parmusin nami. Dinalaro mahami, songon napasantron, akka sopan nami tu raja ni nung nami yon. Baik kau maju mang endena, seperti sungai, akhirnya
nami so mata bisi tua asal si gopan dan aku lalu mas di rumah. Waktu itu saya raja nami dalam ni sorba nami marada pukamu raja ni ulah nami siapa tadi bata matok tong namang gohi pasu-pasu. Matutu nami dinaroha muna kani mano-mano bahami hula-hula muna. So nari pe roha hami itu mamawal hamuna saluhna kepergilengon nami. Itu Lasmaro hadisi. oh lo raja nami. Jadi buat jangan sutu tiwa saatan lain nama. Raja Imam Bejalo. Tapdot boruta tuho parneputa siraya tabatua tapdot boruta songsone tu parneputa siang doa sabarata manurung nang parna na dong desu. Jadi dosurhat tadi akawapatku sedahata mahidate magkamalateon na pinasahan niya kahita na maramarang dito raja niya mang boruta mulai ate maa di hamuna di komparan yung puta raja ita batua dohot dengan sapadan manurung dohot pumuan di paparno puta si raja niya baton rap dohot raja niya mangburu nami bere dohot udah bere wilalahami do pampanamunan na rin ganing akadamang akadainan songsumani raja ni buru di bagasan tikyon marhite ak kagugo marhite ak kapikiran marhite ak kapabayanan terlumobi ma di bagasan tikyon di pasar tamudo pohol-pohol las nirohatta ima marhite nong majalo pasu-pasu perdumas saripion anak dohot parometa siap ni bagas joran itu hatta marhite na pasu marhite ima ka raja nami dihita akaw parnaputa si raja tabatua rap dohot kong sabadan rajain na yabaton ng raja niya mang borunami mau niate dohon nami tu hamuna ang diak mato akati kinamangiyut tangyang nami dihita na marhamaranggi asa diliw Tuhan hasa daun ni roha tamba tujulan niya rin gabi na taula sinurma na pinahan songsoni di raja ni akamang borunami na borunami raja ni suri na tahe si matua ni boru na marlasroha di bagas at tikyon asa hadon na maso ni hata ni si tua asa arirang na marhalto di agata di robian horas mahami ang suhutan na hanggi muna hula-hula muna na majalo marlipagad na madihamuna hanggi namin ang akamang boru namin na mga leon asa di jorohan ng uda pinutin na non tangantin amang pati namin Gaga. kuya na kami do biasa daw namin dihang para deputang rajai parta batua parna rakdo to masabalan manur tapak na do tajom na rin nitahi do in nagugun nungay ngahot alo hami tas niroha marhijat ka hangin do raja ng guru namin so nari bayak ka amang permusin namin pag namin pastor namin masiu-siu sabi-sabi kaya ka naman sabi-sabihan nang namamoholi pa ka raja ni Boru
Kung soni pedala namin marsopa marsiyo. Ito masisabi-sabihan dua ka na yung manggol namin. Asa tuhat tama na manggoy paso-paso na. Mau lihat ya, Mak. Jadi mulai tempat itu di hamuna bona sebut nama. Roma kami lapas satu bola situ di topi asa mereka rumah musik sahabat tu sino. Oh, udah.
Harga sitijak, marga guntung, sirja sorang, dohaludangi patiang. Gawe itulah. Orang nabiga ke panggoran muna di siang guru. Yang marga sitijak, marga guntung, doh marga patiangan, na usadama ambil seorang kamangoro deh. Gawe itulah gawe. Jadi tayo ni orang kamangoro. Kalau sabihin de hanya kaulah-ulah muna urang kami main di son. Jangan lupa satu tahun lebih kelompok kamangoro kami. Gawe itulah. Kelompok Tuhan yang dulu apa dulu kami kamangoro. Yang kabar mungkin no kasatani. Jadi urang ada kamu, urang di urang pelaku kamu. Asal orang mama itu ada di dalam tua. Ada tim kopi gaul-gaul apa kawa. Terima kasih yang sudah lunak kamangoro kami. Saya di dulu nama jangka kamangoro. Gawe itulah. Makita din na masaktak, bibili namin di paupo namin. Gawe itulah. Mohon sekaligus na madyan na surang parabaran na siya tungan huli makita na kasulibata. Tas titikyon, nunawdur ka ang bison, tinuran itulang. Gawe itulah. Sinema ko si Rajoloa. Lehot ko na ni Ari, manumulak si Rajoloa. Gawe itulah. Lehot hula-hula na poso, siwatak si Rajoloa. Hula-hula naman kamarami sinema si Rajoloa. Tinuran namin bison na babuha diras ni Rohanami. Pasahaton hata nauli hata naring kadoon yata pasok-pasok. Dahil si Kaligus, di na pasahaton tabok lahot na marisihon para si Ribu-Ribu ilagwan na si Bora si Pinto. Gawe itulah. Amang baru, di Bora si Pinto rin na pinasabi, tulang na kilingan. Asa luwang na si tua-tua. Asa titin na tinopa, dari maris panapungan na. Di Bora si Pinto pinasabi, tulang sinebako si Rajauloan. Lahot satu hula-hula sinebako si Rajauloan. Siya na dari mata menapis ko ketuhan na atau bersama-sama. Parali lo. Lagi. Bagus tuh. Jadi dia dorong namin. Mga rasuhan namin na magkawan, na magkalasok kita, pinamagano pa mas bago pa sa radio na piningan sa tumanimulay, inanakotay. Masarap ko mo. Adat na ko, ingat hula-hula sa namin pa. Alam nili ba sa pikyon? Nami ko lang mo. Mangidolo ko ba? Ang dia sa pulos ko ringan, sa mga manggulo ng jakulot. Dia dorong namin ko lang mo. Susunod ko ba, speed ko kami sa tuwa. Ay rawutan namin siya sa musik puso. Pabuntok ko ni Pedro namin, turop pa naman na raw. Asalas na rohan ni pagkakar din ka sa pikyon. Nang sa magkatagpa, ni nagiharaw namin. Basang nagagay rin namin, hindi na pinopat bulan ba sa bulan. Susunod ko ba, speed ko kami. Patuhat tama, na maboy pa pa sila. Umobing na, di ko lang sa pagkakar. Roha muna. Dihata ni Harboy Bin. Nungulong namin ba? Pinto kibahul-bahul ba sa lungan? Pinto dito sa lungan, ibinigurang pangomuan. Para tayo mo, tubo na korda. Nami, sungsoni tulang narugot namin. Sungsoni hula-hula namin, hula na poso. Iharoron mo na yung radya namin. Inamabuot narugot pirtu kami po nakasuto. Lasrohan namin parabunga-bunga ng tobi namin. Asa dohor matutusongon hatay na tua-tua. Songon dalam namin martami ang tumat tari bata. Asa bihir matutupok kibawal pascalongan. Pir matutod namin sa luto po na suton. Saya jomok-jomok manangak kamacom. Raja nami, Raja Bulon. Adong hatan na tua na madokon. Yang sudah inapurun saya sakuk balia. Yang sudah inaumpay Raja ni hula-hula niba. Molo alay pabayaran na sa dia. Molo tung Raja nami. Molo tanga marsoba. Nang rohay manobahamuna. Marbabahin ang mahamu Raja nami. Madaw ni, songon na madaw ni diloja muna na madabotok kami bunang hasuhuton. Raja nami, Raja Bulon. Asa dinggan hulihan minong risa mo sa na hula-hula namin daw kopong namin sa bawang namin. Asa atur tulang makakabarisan muna Raja nami.
non. Asa boy japot ng luwa jupang na jinalahan. Asa boy logi siya non. Pasaton nami tu hamuna salut na hula-hula nami. Asa dohoron nami maraja nami songdel nai martami ang tutuhan tadi bata. Asa si titik menasio pagolang-golang pangaraut na. Tung songon ibe na boy terbaik kami song soba nami maradupuk kamu hula-hula nami sa luhut na. Sa itu hatta mana pasikopon pasu-pasuna. Alanay ko rin mahali ko rin hula-hula. Nalaho mamola. Amang boro nami di basa tekyon. Bayan mamang musik na hopang tekyon.
mama besok muna. Tunggu di pala terpaguba. Gudang di homo kamang buru nami pinasura. Gubod kanya kamang buru mana teman. Yang mati itu raja nami sohon hatan na dua-dua. Asa di banguran mati itu yang kuna baho di karutong na yang kutang agian. Horas mga yung bunang aso pergiling muna majalo. Saya marlibat ka dema di hamu salut ulo na namin naman. Padamang masali siya dito. Mas pasadamang mano. Nauli bang, nauli. Gabi itu lang gabi. Lula na poso. Lula na kamararan. Lorani, jojo mo. Iso ka ni perang moro nani. Isa mo dia. Mas moro mo. Gabi itu lang gabi. Ika baya ka doon. Raspir mah yang buru. Asa rade mah macam ni. Gabi itu lang ready bang. Jalan apa pusing itu lang. Ya aku baru sih orang di Lahula pada kau Raspir. Asa kayak kamu mah musik gitu. Terima kasih baru persamaan. Terima kasih muna lucu-lucu ada yang menang. Mati itu. Sosok ni kami yang buru. Gabi itu lang. Sosok ni paper spear may bakal natin. Rasma rohamar matali. Gabi itu Sa lang. firman na toki balbal pertolongan. Firma to di mo na salud na ang buradi. Luju-luju na pangomo. Mati. Gabi itu lang. Kasongon katali berbebel masih orang waktu yang asa tubuh na dingin akan si harus bertolu. Saya firman to di dingin denen mah untuk pagod. Mati itu. Jelas niroha nami, niroha muna, wabun harbipir. Imatu kami bonang hasuhuton. Las roha nami, las nang rohan pertodion nami. Ya ta harbipir namang raja nami. Nabi nasakmu tu kami pengurus muna. Asa dohor matu tu son hatan na tua-tua. Asa firma pok di bawah membacalongan. Firma to din nami pergeling muna. Lucu-lucu man dihamu dogan nami nang pangakabang omongan. Raja nami, Raja Bulun, aduh hatan na tua naman do kasudda ina bulu saku palia. Sudah ina beran ulum tu raja ni ulah iba ala di pambayaran asa sadia. Malotung ke raja nami holat tangah marsoba
narohay mandafoto kamu na hula nami las marohani rajai raja nami raja hulo naraho mahami manoba hamuna asa atur rajai magari kami. Nai martami ang tutuan tadi bata asa sidi di mena siopang gulang-gulang pangaraut na tung songoni pe sopan yung nami maruduk kamus ula-ula nami sa itu hatta mana pasik kompon pasu-pasuna. Hari rana rohanto nani gada binuria. Oas nani ula-ula ngayon talo. Nani makajo na yung murang ngayon. Matu. Sa tong hitoy, kaya pa si Nani Doi.
baru tu kami. Mas baru hamuna. Atas ini kan nasi lupa. Kurang orang pernah. Waktu saya be, nata pahami ang buru. Amat tadi pertama, amat Sada orang mati kuraja nami son hatan na tua. Ari nang manawar halto dulu manawar robia. Horas may berkeling mo na majalo. Saya marlibat gada madi amo hudol nami nama kalian. Langsung ni maharaja nami. Dari nami itu masa jarak kami nomor 27 malah hidup nama Nabi dua asing dolok enggak asing dulu enggak asing dulu asing pada dona jadi ngadustahin nami besok nasi dia biton naik mas gotang naik atas soalnya mana yang kerajaan baru itu masa jarak kita dustahin kerajaan baru itu lah atas bukan tampak tubuh kami soal tahu untuk selawat jalan itu dunia lawan nih kerajaan yang baru nami jalan juga kasar cikiope ala usaha kami naik biton naik mas itu gotang nami ada orang suruh kita kami ada dong ke zaman tahun tua di mana si tuan nak tolong gabe matutu pada nami karena dia nolong kamu ke mata si tuan nak tolong ala di dua dua marbulan nauli marbulan adengan baik magot dan mula-mula ya, Bang.